Республикаын мӧвпалӧны выльмӧдны йӧзӧс новлӧдлан транспорт. Та могысь вичмӧдӧма 300 миллион шайт. 39 автобус ваясны кӧкъямыс муниципалитетӧ. Сыктывкар могмӧдасны биаруӧ ломтасъясӧн. Ньӧбасны февраль 1-ӧд лунсянь. Нӧшта Юрганын веськыд линия дырйи экономика сӧвмӧдан министрӧс вежысь висьталіс сынӧдті выль туйяс йылысь. Локтан гожӧмӧ веськыда Сыктывкарысь позяс ветлыны Дагестан да Минеральнӧй Водыӧ. На Минводы у нас ситуация, я думаю, улучшится даже в следующем году, потому что достигнута договорённость по софинансированию в рамках постановления правительства 1242. То есть регион берёт на себя 25%, 25% берёт Ставропольский край и 50% федералы. Эта поддержка существенна. Это позволит нам в следующем году не только летать в Минводы, но и летать более продолжительное время, если, соответственно, будет принято решение на комиссии Росавиации. Владимир Котов нӧшта пасйис, мый Комиын содӧ биаруа заправкаяс вылӧ коланлун. Мыйла содӧ и сы вылын ветлан транспорт. Сідз, Эжва бердын мӧвпалӧны кыпӧдны газовӧй заправка. Карса администрация аддзис нин му юкӧн.